Guys, what's up? This is Kenneth Lu and you are watching my vlog, Ken Moto Vlog. So, naitabo din hapon guys no, na-discuss siya ko sa akong motor which is the Suzuki gsx-1000 and I am still on my recovery right now. So, as you can see, here is my bruises. Grabe kay pagkalamba motor may gani. Salamat ko sa Ginoo nga way na sa wako namatay ba. Chill lang gyapon so karon to taon kuyo mindade anto na mo motor kuha na mo motor kay para ato na mo sa shop para i-repair din. So I am still on my recovery page right now, so hoping that I can get back on my feet and enjoy riding again. I'll see you back. Nakuha na motor guys. Na ako sa shop, sa UTMT shop no. So na-dire gibutang ang motor guys, among suki. So visit din mo dire sa UTMT shop kung tayo mo sa inyong mga motor.